Swastiastu. Iraga perwakilan saking kelas 11 Bahasa 1, tiang mawasta Ni Putu Mila Pradnyani. Tiang mawasta Gede Kusada Guna. Tiang mawasta Putu Santia Dewi Aulia Suwitno. Tiang mawasta Sang Ayu Made Rusita Dewi. Tiang mawasta I Putu Ngurah Natama. Aja ini lagu. Lihat be langsung nak, daripada jumah dalem liu ada nak cenik mapupuk to. Aja be, dan ini masih saya nak nolih. Ah, lihat be langsung. Ya, antos lu, adi ada andus. Eh, Jan, mai kemu paen. Main nah. Wah, udiang to. Dah, orang sulung ni, aduh. Kan cerah sulung, aduh. Nah, nak ngudiang aja dua dini. Ampun, ké melaib, kéto pun. Yang dulu nika. Munyi gén, nika sanget pesan pikenohné tekén iraga makejang tur punyan-punyan sané driki. Yéning driki ngobor luh, asepné bisa ngobor akar punyan-punyan tur ngranang punyan-punyan toh tur mati. Apa buin di era global warming niki cuaca sedeng panes, nika mawinan dadi kebakaran sané nyansan gedé. Ni bén bang munyi sing ngingehin. Eh, ampura nika nggih, tiang di pelih nika, aduh, sakitné tiang pelih nika, ampura nika. Nah, nah, suud monto, raga to patut ngraksa tur nglestariang punyan-punyan. Nggih, tiang inggih pelih sampun ngambil lalu di tiang kayuné. Raksa tur lestariang punyan kayuné. Sampunang lali nandur taru anyar, mangda udarané nyangsang seger. Suksma sampun nyaksiang video perwakilan kelas 11 Bahasa 1, iraga ngucapang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Nah, bedog. Ya, di bedog. Enggak mati. Tiga. Be, balik. Be, be. Oh, bah. Iya. Dia kan mesti orang, oh. Nah, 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 nah. Ayo, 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 Mang, ayo, Mang, ayo, Mang.